Aduh. Jadi kayak ini mau makan nasi padang pakai dendeng mamaku lagi. Jangan lupa pastinya pakai kriuk kentang. Favorit aku buat makan nasi padang tuh yang rasa balado. Yang siram. Selamat makan, bismillahirrahmanirrahim. Kayak udah lama banget gak makan dendeng. Yang mamaku ini bisa pengiriman ke seluruh Indonesia, Malaysia, dan Singapura ya. Kalau kriuk kentangnya bisa pengiriman ke seluruh negara. Ini aduk-aduk kayak gini nih. Daging dia walaupun tebel tapi tetap empuk tuh. Dagingnya nih. Cepetan CO di TikTok, siapa tuh TikTok ordernya dendeng mamaku.id. Bye bye.